Numo kajak pachirite horo huhujagai ambasani forest office o malai nangalak. Phaini bwskangni dino bobo India ni hamjak kwtalang mano. Bai tong khajang taktai buksong kha khayo joton kam tona hain nong bai video kotal tu phaipiga norok tini video thamne logbai chema kana tini video topic tamo. Norok joton saimana Mia 24 tarik Mia MP Biplop Care Dev ni bini reception eba majar mani dinta kalbarini. Kya jaga kwbangma borno invitation mani soikya kwbangma party ni kwbangma leaders of soikya aron bisi bolongni montri bo thangai soijak engke bo kaisa photo bujagai social media rogo upload khaikya Facebook rogo upload khaikya engke a photo ni comment of bin bai amsa kok kaham rok selejak comment of public rogo upto saisi lab kori khanga phare koekta comment orno porikha naron tabuk a এক নম্বর কমেন্ট কি খবর মামা দুই নেটারক খে কিসা লুচা আংলায়াव enjoy best wish to you tin omasini rajnitini mungkana ormes harno tini se nuksigo biangni peplaka sar ormes babuni politik lama thaka pas sar nang kaijak pasiri jodi dini ber alka berrung thani mane line ongi tongkhangke online ni comment ok timer comment porno sakang jodi nor an video nai sajak tongkhaka ba an video like khadi ta ani channel subscribe khairi pharinge ta online ni comment ok bo pori nailene Nombo kajak pachiri tay horo hujagai ambasani forest office tay malanya nangala doi takala tamo nangkai amsek kira kumo hai asa harsakabe tin tabuk sar ornams bo tay masa berinai paisinai nombo tasha kajak sidi o berma akayada oron mo comment kisa marmar no you wanna change wife dear minister mane nangni big change jakhanya musung honsangata Next is animesh to and wedding mane second engke animesh ni 2 number kalmari Sir please you also get married like Sir Biplop Kumar mane saka sar nungbo kajak ditaisa Biplop Kumar te bhaike bolongni montri no sakata nini ke buhuru ungthutok sar mane bolongni montri no sangata nini ke buhuru kalbari engnai papare comment o marno haise te kwbangma comment tongo aptam porna thalia men ko khatap obose tamne bagi norok taisa Mr. Animesh no taisa kajak rnambu sumba kapal Bunyagin se settle life settle langjak big besar tongo besar o sikla sokjak hediba jebono taisa kajak de hen sanero na norok ki mane bohaitai masa thokai ipra hau tungna busung haisiblen nong kok teke taisa bono kajak re hediba Actually bin bukun thikari phaini bwskang din dogo bin bo wife eba bihik katal jotono nuk manana After phaini bwskang din dogo saima sinai tabo men kok khobuse MP Biplop Kumar Dev ni kalbariwo invitation rijangbai koekjona tipra motan leaders obo thangai soikya inke bor aro thangai photo rok bujagai social media upload khaikya pia a photo rogo mane koekjona borok hamibo comment khayo kambo comment khayo pulan sairana busungje social media kaisa platform no orro musuk share khaikya eba upload khainga nang borok ba kambo sadona hamibo sangja hediba inge tabo oma hanyo tipra motan koekjon leaders obo mane Koekjon borok bai haimero sajak tongata put gana phuroke tipra motha versus BJP phia tabokhe tipra motha bai BJP ni leaders ok kathawi mane ekloge salai nanglai khai tonge phia amjanta rokhe mane bulai toklai ses omaita tai omtero bo salaike je tamo mui bai mairok sare ka wak bahan baja tok bahan baja tipra motha leaders ok maisana bagai naising laijak omairok khane jatra pot salaike ta Taibo kwbangma comment haime tongo abor tam porna thalia engke borok to boni je sana busumani sanai no hediba mane jotoni rights song je government against eba government ni bagi kok saimano haime bo saimano kamo saimano ke boibo boni je sana busumani sai tongle kata Tabo men kok khobose je kwbangma borok sajali je tipra mothani koekjona leaders ok Biplop Kumar Dev ni kalbari thamani tamni bagi sajak engke no bo saimana tamni bagi sajak men kok khobose je Omtei mane pula jati tapore party hediba no pula borok ni ungko mane tamhan sane borok mane niyom palai nyagana tapore se party hediba no bo jes party phun khai tono to borok kathai tono nane hediba Tai je amjanta rokhe party ni bagi bulayo abo norok ni saya nongno leaders ok saba bulai di hene hediba abo norok mane je nung ang hai borok se bulai ni hene bulai bele walai hediba leaders ok nongno siring ka stongni sab manamte walai suklai rok ta khai dini phia nung ang hai borok se koekjona borok bujia party no torjakta Angke am hai borok to sailap kare hediba engke tabok te kaisa men kok norok screen no photo nungmang kana obbore engmano second hamjak bolde hamjak katal engmano India ni Engke norok bang tam sanai kha bujima khana kam keno tai baksa borok pono sinna eba siniyana bin mungkha Meloni Georgia bongkha PM Italy ni Tai bin ganan chalan kre cinema kana sini India ni PM Shri Narendra Modi engke borok kane kwbangma saromoi hamjak tonglayo phia kwbangma borok no saimeta agi taw khato kwbangma borok no saima ka je borok kane hamjak tonglayo
borok ni bo buhoro kaijana abo kebo saimia tabu jortui phono thanglaisu khai tonglaita manai bo waisa phayo bo waisa thango amai rok ong tonglaita besibak to PMO din thango bin nogo hankete kaisa kok borok sinti para sarongni chumung mane kanmung chumui bahai masang na tong sagri traditional chumui angka to masang jak soga 10 ni bisingo 10 rime phono 8 phono risina haipon thaslenka sabo bojani edit khairka asu thaske marno haipono norlema masang jaka comment sanata pauto inge pharitini last topic phasing noro screen no photo nungma khana bono to joton china khakha bini mungrok sana nangla inge bokhe biplop kumar devni kalbari sogilia invitation malia hanai oma hene kabam borok sai tong ekta comment no pharange bin ko ekta comment ta ang nong no pori khnarna bini comment hame porna sakang obo pori nelene bo bini facebook o tam hane post khlaika ajaga tam saijak please sinti prasarok serangdi obono nai BJP ti paramota hane nasile oi nasile laima joli laima ulai bulai beba khibi basidi serangdi o sar songno nai borok busuk thansa hamjak naidi hamjakma bising beba hamyano mesini mano au bini o message bo belai nangmani kok phia bono koekjona borok mana sajage bagai bin bagai hamya comment khaiyanga taba hamya comment no no pori khnarana nile tama sang matha betha angjak ba tamano invite manya angida amsuk jealous nangjak BJP ni yakongma swlak tipramothani neta rok nang invite maliani kobor angkha tamabo invitation mayani bagai hinsa angui tong khoroksa member of parliament ni reception party o ba bahai BJP ni tiprasaro invitation khaijakya anke type kabamo comment tongo abor nang porna thalia jodi norok type comment porna busung bin Facebook page o habai pori mano ke tini bagai video asono je nai tonro hambai।